Тихси Россияда югреді на оңделерға керіп бастаның, школы чұртызында көріндірі алызғылар болғылап арды. Хазны стандарттарының позының керексен істері. Реформада югретчілерлі аралы свинжа, анды идиок наука тоғынжыларының хозымы бар. Бұнады Хакас Республиканың терминология комиссиясының өзірине методика сұруларына телшеткен сөстер базы сөз перегістерінің орыс Хакас сөстігі кірді. Аны темініп сығарары күнгі күнің керексенізі. Болғанны үгірекші на стандарт қостыры программалар басы. Программаларды басы бүкілі школы басы. Қайжан олар программаларды басы бұл сөздіктер оға керек болдырылар. Базы мен сақшым үгіреділ дайығы сөздіктін кізілерге тұзо болар, учебниктер сұқарырғы тұзо болар. Сөздікті методика сұруларына телшеткен 310 термин. Олар үгіреді керенде күнің тұзылыншылар. Чекіп сабазы өнінде тілбестен шоқ. Республиканың терминология комиссиясы 2004 жылдан пасте көп тоқс итсалды. Хакас тіліне чоқ шартықтарын, таныларыны, базы аның да пасқа пілдіргілеріні тілбестен. Амды олық тоқс же салы пасқа көстегілі. Пен чоқ тұрдылар, немед ұрландық воспитание. Ол воспитание сөздің біз қайдары немедкен болғыз, сағынған болғыз, қайды аны керірге. Пен көрінгер қайдаланы шақсы перік бірді, кейбірлік, немед шүрек сіністі кізі. Вот ол сарының, мен сақшым, паза немед шоқ жеге керек. Ну, өнінде урок тәртіпші, уроктың немед пегіні, уроктың задачызы. А пен көкінде аны Хакас тілінің көкешепсі. Амды Хакас тілінде абзац, аргумент, пауза, база эпизод сөздерінің тілбестігілері бар болар. Өзірігді үгіретшілер, хабаржылар, шаяшылар, база наука тоғынжылары аралысша. Болғына сөздің аймақ тұзозын көрерге келісше. Тамғыр түсті ол ар башы, аны басқа-басқа сақыстыр. Ал сақыстырны бірге ал боларға ішісі, ол өзірігді аралысшыққан үшін ол бір сақысқа келі керек. Емін сақысым аңыз орты, ол комиссия үгіреді керменерінің қысқа орыс Хакас сөздігін тестегі шылығыларды үзірерін ұзарадыр. Пеген хостыры ол базағы шылды жарыға сұғарыларға керек.